Diphu Police Station kaparlo Diphu Manja atovarpi Mile 5 along kedamtang Jangmi niphai kethom arni kangsam porphai 5 ra achitim along Bolero pen Apache a-bike kachetong ajok bang kethom atum ahir ingtangrak areng ahu keso. Kedamtang Jangmi niphai kethom arni Diphu Manja atovarpi Mile 5 along AS09H3319 Apache a-bike pen AS09D0301 ihum Bolero kachetong ahir kangtangrak ajok bang kethom ariso atum ahir ingtangrak areng ahu sonanglo. Kethekdunlong atum pen kapachinipon ateng ke areng ahu keso bang kethom ta bike along kachethap atum pusi thanpon. Kachetong ahir kangtangrak ajok areng keso bang kethom abangphu atum banghini abang ke akeng chebengpetlo. Lapen anut kaprek abang ari chebengpet anpinlo. Areng keso bang kethom atum aphan ta non amat pangthekpon longlelang. Bolero lapen bike humni ta kapachat thektik puta kethekdunlong atum pen pachiniponthu. Bangso ahut tongsekot pen 108 agari hangsi areng keso bang kethom atum aphan ta sei kelangji aphan Diphu Medical College and Hospital along an pondetlo. Bonta areng keso ahir kangtangrak ajok banghini abang ke apran damjuilo pusi doctor atum pen pangdakponlo. News report, Karbi Anglong Live.